si ego utor pronunciato uh, qui dicitur ecclesiastico main telegis? ờ for se sa difficile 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 non er posso menterle. ergo ego loqua si bene difficile ergo mi legisti familiam roman. I ego iam legi totum librum totum librum. Totum librum. Et placuit? Ita optime mihi placet. Quae sunt, quae sunt res, quae magis te magiste delectant? In hoc libro. In hoc libro, Capitula. un libro? Mhm. Mm -hmm. capitulum um, tricesimum et unum, primum et tricesimum. Mm -hmm. Primum et tricesimum, tricesimum. unum. De quare agitur? Agitur. In hoc capitulo Convivium m. Mm. Inter pocula. Inter pocula. Ide micum es liber sine coloribus. Videt. Sine coloribus. Tu as cum coloribus? Et habeo cum coloribus. Cum coloribus. Et cum Matteo didicisti? Et cum um, Matteo dico. Eum ille te docuit Romae. Item am um, Romae medocuit. Sed etiam per rete, no? Etiam per omni. Ite per rete. Per rete. Et quid facis cum Matteo? Quom rem agis cum eo? Am um, solio legere am mm -hmm. um, Matteo potes explicare verba verba mm -hmm. quanescio sed. quo possum facere. Mhm. Mm et is, uh, um, is, is potest leg illa ita, itaita am um, is potest interrogare me am um, quaesita multa quaesita mm. interlo interlego et tu soles legere eh, lineas paginas capitulum antequam eh, uh, scolam habeas cum matteo Um, An uh... in ipsa scola. Non semper. Pendet. Non semper sed um, possum vacere. Po et um, ego sum Robertus nunc tibi dicam aliquid de de sum Robertus sum Italus eh, sum in Italia et per uh, septem annos fui in academia in vivario novo et fui magister linguae latine sed etiam litterarum latinarum ita ego duque historiam litterarum scriptores latinos antiquiores scriptores antiquos ita Uh, Potes ne audire me? Ita, te audio, te audio. Rete. Tu me audis? Ida, posso maldire te, sed um, non satis bene possum videre. Ah, te cur cui imago paratur non movetur? Ite non movetur satis bene sed. Fortasse, aspetta, quia hic tempestas nunc est pessima. Ergo fortasse ob malam tempestatem, sed omnia omnes fenestras utiunt. Uh, clausi, ergo fortasse melius nunc me videbis et audis. Ergo etiam in Hispania docui lingua Latinam. Pueros tamen maiores natu quam tu. Tu es minimus omnium quem unquam uh, docui. Ergo, si vi saliquid interrogare, potes, eh? Si vi saliquid schire de me del Rebus de Studis uh, Mese. Ego i libros, cos tu quo que abes, nonne? Ita. Abes omnes ost libros, Roma eterna, ottima lezione latina. Be bene, bene, bene. Est. Tu non leghisti legisti? capitula Uius um, Libri? Capitola Uius Libri, for tase quattro legi leggi? Mm -hmm. Non molto. es un difficilia facil facilia um, plus minus argumenta fortasse non sunt tam jucunda, sic ut in familia romana ex sunt fabelle quintus et marcus in roma aeterna in altero volumine ehm, agitur presertim de historia rerum gestarum romanorum de rebus a romanis factis Hak de causa vocato Roma eterna. Di che urbs eterna, no? Uh, Roma. Quae nunquam qua nunquam finem abet Ergo, ut fortunati vidisti in indiche uius libri, sunt multa multi loci ex scriptoribus, ex auctoribus, de prompti, si vede sumti, no? Ergo, tu mox leges. vocabula verba sententiasque ipsorum scriptorum sed initio nondum in initio est capitulum quod inscribitur Roma aeterna aeterna hoc in capitulo scriptor qui fuit or erberg ans uh, Herberg, narrat facem et vultum antiquae urbis tu vidiste Romam E diametri urbem, ergo quedam e x scribuntur aduc cernuntur oculis, qui exant sunt, no? Ergo estere summarium ad un razio edificio edificio. Come dovolumus facere? Ego legam an um, for mm, for tu? Forza posso leggere. Bene. Forza si possono leggere prima perché inem, denditù potess, um, seconda Si fa che Ita facamus. Te audiam incipias, incipias. Bene, Roma aeterna. Palatium et Capitolinum, Capitolium. Capitolium, ita. Urbs Roma in ripa tibris flumini sita es viginti milia passum amari. Hoc loco flumin facile transitor. Et coles propinqui bene munire possunt. Moenia Romana antiqua septem colles sive montes complectuntur corum haec sunt nomina Palatium Capitolium Aventinus Caelius Esquiliae, Esquiliae Viminalis Quir, Quirinalis A colle Quirinali Quirinali et a Monte Capitolino usque ad Tiberem fluvin Campus Martius patet Palatium primum bonitum est, sed ea moenia quaterata quibus Romulus, primus rex Romanorum, palatium una visi iam pridem peri, em, perierunt. Mm -hmm. Neque ula casa restat ex ila orbe antiquissima, quae aport de moenium Roma quaterata apelabatur. Praeter casam Romuli, steramentu tecton. Mm Postiaro um, Romani nobilissimi in Palatio habitaverunt. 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 Mm -hmm. Ibique pos iuli i Caesaris item Augustus item Augustus Tiberius Caligula ali i princeps Romani dom, domos magnifica sibi edificaverunt. Mm -hmm. Omnium verorum mag, magnificentissima est domus illa ad medium Domitiano, principe principe in colle pala, palatino, palatino edificata qua vocator domus augustana satis satis iosia no tu vocaris iosia cum icto in i iosia no recte dico iosia iosia e quando declinatur nomen tuum ios tantquam nomina prima e declinationis tantquam iosia iosia e Ita. Sic declinati, de, de, declinas o cromen. Bene, legi, bene legisti, Glatulor, gratulor tibi. E siamo intellecisti? Omnia qua legisti? Ita. Omnia omnia omnia. Bene, Ik, qui dicit ergo. Romam, Romam, dicit, dicit esse sitam, inter quot colles. Inter septem colles? Septem colles qui aduc uc servantur, ad sunt in Rome i septem colles. Non facile c'è quia, che nuntur quia nunc sunt edificia, no? In collibus. Sed aduc sunt. Et quae sunt nomina collium? Nomina sunt um, capitolinus, palati... capitolium, ita? Capitolium, palatium, aventinus, callius, esquiliae, viminalis, quirinalis recte dicis et in imagine quaes in altera pagina libris libri quam tu habes est imago hm? cum collibus et Ida. sunt septem colles hm es forum et sem romanum et est flumen quod transit prope colles quo modo vocatur flumen tiberis tiberis est tu vidisti tiberim non ne Ita. Non magnum flumen, tamquam Mississippi, est parvum flumen. <laughs> est parvum flumen, qui a, quod aduc Rome est. Bene, ergo, quod qui collis primus munitus est, vide, scriptum est, in linea decima. Palatium primum munitum est? Palatium primum munitum est. Et Moenia, eh? sive muri, moenia, no? Moenia sunt presertim ea que kingunt urbes, sive oppida, m? Hm? Ergo, ea moenia, comodo sunt dicta, comodo vocabantur, ea moenia, que kingebant palatium. Moenia antiqua? Moenia antiqua, sive propter formam vocabantur, moenia, qua? qua moenia. Quadra? Quadrata? Quadrata, questa. Vides est non è forma circoli, ma è forma quadrata. Hm? Est imago, senza dubbio, vidisti. Ergo, e nomen est primi uh, regis, qui fui tapud romanus. Quod è est nomen? Romulus. Romulus Romulus fuit primus rex apud Romanus qui habuit fratrem Remum novisti fabulam novisti rem inter fratres ita ah, iam est ibi nota sed etiam in libro narrator fabula videbimus ergo eh, bene in palazzo ergo habitaver un tot scriptum est Romani nobilissimi eh, Nunca ego legam parvam partem tu audies et iterum quae Quaedam te interrogabo. Hm? Bene. Ergo, vidimus palatium. Nunc vidiamus capitolium. Ea capitoli pars, quae spectat ad septentriones, ardua atque muris firmis munita, arx dicitur. Nec vero arx nomen uius montis proprium est nam aliquoque montes ardui natura et opere muniti arces dicuntur, arces dicuntur, ut summum ianiculum quod trans Tiberim situm est, trans Tiberim. Locus in Capitolio Maxime Arduus appellatur Saxum Tarpeium, de quo olim homines scelesti supplici causa precitab preciti, eh, si, sì precipita bantur. Mm? E, in Monte Capitolino, qui praeceteris sacra rabetur, multa sunt edificia sacra. Quorum clarissimum est templum Jovis optimi maximi, hm? Mm? Jupiter. Hoc templum primum edificavit Lu Lucius L significat Lu eh, significat et litera significat nomen prenomen quoddam Romanorum des Lucium Tarquinius Superbus, Septimus et Ultimus Rex Romanorum. Ille vero, cum nondum sacravisset novum templum, Roma expulsus est a Lucio Iunio Bruto, atque pro rege, pro rege, duo consules poplu romano praepositi sunt. Non rex igitur, sed consul romanus hoc templum augustum, Jovi optimo maximo, summo deo populi romani et iunoni et minervae duabus maximis deabus consecravit Deinde idem templum iterum et tertium sacratum est cum post incendia refectum esset postremo domitianus domitianus templum iovis capitolini incendio consumptum refecit atque tantis divitis exornavit ut nil magnificensius feri posset. Aur et gemmis plendet tectum, quod plurimis columnis e marmore pulcherrimo factis sustinetur. Intus incella, post fores auro opertas, ingens simulacrum jovis in alta sede sedentis positum est ad hoc templum imperator victor post triumfum ascendit ut jovi optimo maximo sacrificium faciat dum duces ostium qui in triumpho ante currum imperatoris ducti sunt ad supplicium traduntur mm. ergo ic primum quid invenimus invenimus archem mm? est imago archis vidisti mm? ita si debes si debes definizione andare definire hoc vocabulum qui significat arx arx significat am um... mm. morirà e si tu... loco loco alto mm? anni il loco infimo il yes loco art. alto eh cur il loco alto il loco edito cur tua sentenza tua opinione quia um, natura mm. et opere muniti archis dicuntur. Expecta. Ita, ita. Exum. Quia, si essi loco alto, facilius est defendere archem. Si hostes impetum faciunt in archem, si asterx est in loco alto, facilius est defendere eam. Hmm? Qui a melius munitur, eh? melius defenditur. Hm? A che de causa? Ponitur, posita est ax, il loco edito. Si vede il loco alto, no? In summo loco. Hm? Bene. Eziam ehm, vidimus ianiculum, et in immagine est ianiculum, vidisti? Ubi est, ianiculum est. geniculum est in sumo mm -hmm. sumo parte est, est ita est in est locus quidam editus sed est trans tiberim non ubi sunt septem illi montes quos ante adixisti numeravsti hm? numeravisti sed est trans tiberim ic est tiberis sed est trans tiberim ego sum in Italia tu est trans oceanum eh? Incivitatibus bus federati, ergo trans, mh? ergo transferre, transvolare, esempio grazie, no? Tusquis extare vocabula composita cum prepositionibus. Trans est prepositio quae coniungitur cum accusativo. Ac de causa di kimus trans tiberim, trans oceanum, trans alpes, esempio grazie a barbaria di questi poribus. Ostes romanorum erano vivevant abitavano trans alpes mm? e Alpes sunt illimonti illimontes separant dividunt italiam a gallia mm? ita. ita est ergo mm, e qui desti in monte capitolino mh mm? que edificia sunt cuius generis edificia sunt in capitolino in capitolino es um... est tempus iovis optimi est ma maximi est iovis optimi maximi e qui sest Jupiter Jupiter nominativus no? Jupiter, Jupiter... pater qui, qui Jupiter rex deorum est mm -hmm. rex deorum est est est, est rex fort est deus fortissimus omnium est rex deorum recte e recte e dicis et quis edificavit templum uh, Iovis optimi maximi. Quis est nomen Lu vide? Lucius Tarquinius Superbus? Ita est. Scisne quis fuerit Lucius Tarquinius Lucius Tarquinius Superbus est ibi notus hic vir est septimus rex Romanorum septimus rex Romanorum recte dicis Tarquinius Superbus Tarquinius quia erat familia quae veniebat ex Tuscia, Tuscia, no? Nunc vocatur Toscana, ubi est Florentia, fortasse vidisti, fortasse audi visti. Ille fuit ultimus extremus Romanorum rex, qui expulsus est, no? Non ne? Qui a male se gesserat. Et a quo homine expulsus est? Expulsus est a Lucio Junio Bruto? Recte dicis. Recte dicis. Ergo, post reges fuerunt con post mortem, post, post, post quam expulsus est Lucius Tarquinius il superbus, no? Non diam fuerunt reges, Sed fuerunt ali ministri, come dovrò cantor, tales ministri? Consules Roma... Romani? Consules Romani, fuerunt consules. Non gliam fuit imperium unius regis, unius domini, ma res publica, ubi ubisunt consules. Ergo, alio modo rem administrabant, non ne? Ita. Fuit consul Romanus et Brutus fuit primus primus uh, consul. Um, sed etiam quaedam alia templa ibi sunt, no? Eh uh, dicere iterum. Sed etiam alia templa ibi sunt vel templa dicata dedicata alis deabus, eh? Si sunt si sunt mares ablativus et es, dativus est diis. Si sunt femine quae multe sunt inter deas est de abbus mm? ergo ergo quibus deabus consecraverunt templum Sub templum in con, consecratum est Iovis um, Iovi optimo maximo mm? et etiam quibus dam deabus? abbus vi denomina in, in linea unde quadragesima Iu non iet minervae. It minervae. Ita es, sunt, no, no visti? Sunt alie dee. Iu no, iu non is est uxor, dicamus Iovis, no? Cisne quid significet, quid significet uxor? Ita. Ita. Mulier. Ita, Ita mulier. Que abet ma? Que abet ma, mari? Maritum. Maritum. Et comodo vocantur maritus et uxor? Co? Coniunges. Coniunges. Coniuges, coniuges qui sunt coniugti, no? Recte, recte dicis, dicis. E est Minerva, altera dea, sunt multe dei apud romano, erat multe de bidebimus. Dein, dicit, idem templum iterum et tertium, consecratum est. Cur, non sufficit, non satisfuit consecrare templum semel. sed hoc fecerunt bis in moter dest iterum et tertium cur am um, quia incendia um, incendia fuit mm -hmm. incendium incendium fuit et quia vel well, incendia fuerunt est vocabulum neutrum et quid fecerunt incendia consum am um, cum cons consumperunt consumere no consumere consumperunt flammis igne consumperunt edificium edificium templum ergo romani iterum extruere, edificare debuerunt non ne? Mm. Ita. e et est templum eh, squalens squalidum pauper antem templum ornatum quibus da ornamentis Quid, quid? Et... Templum est squalidum est pauper an potius ornatum. Varis. Ornatum. E quibus ornamentis ornator templum? Est ornatum. Auro et gemis, mm -hmm. plurimis am columnis e marmore pulcherimo. Confectis ve factis recte. Cisne qui, scisne, quid sit marmor, marmoris? Ita, marmoris es Um, a uh, marmor, marmor est caput neutrum uh mm -hmm. est durum ergo quid est mater, am, materium durum est materia dura decite. materia dura uh mm -huh. -hmm. Um, materia dura quae ser um, quae saepe uh mm -huh. -hmm. um, adibetur quae saepe adibetur quid significat adibetur idem atque uti Scisne vocabulum novisti vocabulum uti? I tre. Sempre grazie a dici, Ego utor calamo, cum ablativo. Hm? Adibere, idem significat. Sed cum accusativo. Hm? Es transitivum. Ergo, ego utor calamo, ego adibeo calamum. Hm? Ergo, non possiamo dire dicere utitur. Non, non habet est verbum deponens non habet formam passivam et dicimus dicere solemus adibetur, adibetur. er quis materia quae adibetur materia am um, qua adibetur ad columnas facendas faciendas exempli gratia non ne ita est materia qua romani faciebant columnas Hmm? tu ne schisse qui sind colonne recte nonne? ita in hagi magine viditor marmor è est est it recte, recte est est recte est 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 satis est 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 intus in cella dein dicit post fores aur auro opertas sic ne qui sic qui sint fores fores sunt iannua aut ostia recte recte dicis non est foris neque forum sed fores ed est iannua recte auro operta sergo et est ingens simulacrum iovis quid est simulacrum simulacrum est imaginem est imago Imago. Imago sive signum sive statua, ad cammus Iovis. Et quid facit Iovi Jupiter stat? Stat ehm um, in sella. Ergo non stat. Sed sedet qui a stare latine hoc significat. Ego nunc sto. Id est non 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 eh, considerare. Hm? Stare est eh, contrarium ergo tu et ego nunc sedemus, non stamus. sira, e sempre grazie in capitolo undecimo, ante lectum quindi, quid facit stat, ministri quintus est e eh, grotat, et in lecto iacet, sira, sira vero stat. Hm? Ergo, Jupiter non stat, sed? Sedet. Sedet, recte, recte dicis sedet. E quid fit? Qui sunt illi homines qui petunt templum. Et quando petunt templum? <coughs> illi homines qui Homines qui petunt. Ecco. Homines qui petunt templum. Ad hoc templum imperator Victor post triumphum ascendit. Ah, Me imperator qui sest imperator. Est imperator qui... est amadux exercitum ita et est ille qui imperat mili am militibus militibus ita imperat militibus imperare cum dativo no et milites obediunt impera am imperatori imperatori cum dativo recte recte dicis ergo quid facit imperator victor eh? cum vicit vicit hostes quid facit ascendit non descendit sed ascendit qui a templum est in arce in arche ergo debet ascendere et quid facit scriptum est vide ad hoc templum imperator em, imperator post victor am post tri triumphum ascendit ut iovi optimo maximo sacrificium faciat right. ok est. quid facit facit sacrificium mm? sacrificium facere S scisne quid sit sacrificium ita eh. fortasse sacrificium significat bestia in ara ponitor et mm -hmm. sacrificator, immolator di is de abusque. Mm? Ok, sepe fa face, romani, grechi, gre, et gre, greci, greci. E, ergoile celebrat victoriam celebrat triumphum sum, dum duques ostium, dum hostes quid facunt dum imperators, dum duques ostium quid facciunta. Dum duces hostium, qui in triumpho ante curum imperatores ducti sunt, ad supplicium traduntur. Ad supplicium traduntur. Quid significa traduntur ad supplicium? Supi, su supplicium. Um, capti sunt. Mhm. Mm Et qui dato, deciam, non modo capti sunt, sed etiam, etiam mituntur Ad mortem. Mm? Ad supplicium hoc significat, id est, interficiuntur, ad mortem mittuntur, et ut, ut vides etiam scriptum est ubi vel potius quo, et quo ducuntur. Illi non post currum imperatoris sunt, sed ante currum, ut imperator victor demonstret suam victoriam ergo ostendit mostrat duces ostium ostium captos hm octo dixisti qui capti sunt recte io sia optime perge in summa arc templum iunonis monetae situm est in cognomi et metallis pretiosis auro et metallis pretiosis et metallis pretiosis auro argento aere am um, tour atque em, em, imaginibus in mm -hmm. primo tour in in capitolio capitolio tabularium, id est amplum aedificium in quo tabulae et litera publica servantur perge perge forum romanum infra capitolium palatinumque collem, colim est forum romanum en ea vale olim magna palus erat, quae tum daemum sicata est cum aqua paludis in frumen et um, ceretur, per cloacam per cloacam sub ter quae appellatur cloaca maxima cloaca maxima mm -hmm. commodo digitur hoc cloaca cloaca maxima cloaca maxima recte le legisti Bene, impostremo si c'è... Chi ne qui dice c'è? Ita. Essentiamo imago, no? Ubi coaque colliguntur di Camus. Mm? Ergo est cloaca Maxima, che è est eh, di Camus amplissima, no? Eh, est maxima, nulla c'è... maggior, no? Maxima est superlativus, es forma superlativa, no? Ita. Adjectivorum. Postre postremus Postremus sic hatus est locus in medio forum, qui lacus cur dios dicitor a nomine equitis cuiustam qui se armatum cum equuso in voraginem ibi factam praecipita visi narrator Magnus numerus hom, um, homin, hominum hominum Codie die convenit in forum Romanum locum urbis celeberrimum qui multis aedificis publicis et sacris cingitur, Ai de publica amplissima sunt duae basilicae. Aemilia et Julia. Basilica est ad edificium publicum in quo et alta mol mm. et al, alia. multa negotia aguntur et ius inter civis dicitur antiqua antequam illae basilicae extructae sunt tabernae in foro erant tabernae veteres eo loco ubi basilica Iulia sita est, tabernae novae in loco basilicae Emiliae. Nunc autem merces in vigis et in alis foris veniunt. Iuxta basilicam Emiliam in ea fori parte quae dicitur comitium, locata escuria. Idis aedificium, quos in natus Romanus convenire solet. Senatus constat ex sesciente senatoribus qui vos noblissimis qui ante Caesaris saetatem sumam potestatem, in Republica Romana temebant Tunque in antiquam curiam host hostiliam quae Paulum ad septentriones extra comitium sita erat senatores con, convocabantur mm -hmm. Via Celebris quae inter cu Curiam et basilic Basilicam Aemiliam in forum exit argiletum nominatur. Mm, satis, ossia, satis. Fu difficile? Interlegere? Interlegere? Minime. Minime. Bene, nunc vidiamo squedam. Ergo, in sum templum Iunonis monete situm est. Scisne quid sit moneta? Comodo como posso dire moneta mezzo alle nomine. E come? A um, um, posso. Io non No, moneta. vocabolum moneta. Moneta, monete. Uh, moneta. Sunt num. Nummi. Memministi. Nummi? Ita, moneta. Sunt nummi. Mi ministro albinus. Tarbennari. albini, tarbennari romani. Ita. Eh, il. ille vendita. Anulus gemmatus et medus emit annulum. Non aginta nummis. Non aginta monetis. Mm? Moneta monete. A ah, moneta significa ama. Um, significa nummus. Nomi. Num. Mm -hmm. Da est est cognomen eziam iunonis, hic. A de causa scribitur lettera capitali. m Littera capitali. Mm? capitali. Sed. per se hoc vocabulum significat, significat nummos hm mm? ergo est templum iunonis monete ibi in quo nunc intellegis quod de causa vocitetur vo, vo bo, moneta Quia, in hoc templo quid fit in hoc templo sunt met, met nomi et metalli pretiosi Aurus argen, um, Argenteus salla preziosa su nummi vide in quo templo, dicit nummi efiuntur ed es nummi fiunt efichiuntur et nummi sunt eh, non unius generis. Non confetti ex uno metallo. sed ex varis metallis, no? Sut nummi aurei esempio, grazia, nummi argentei hm? Qui a dicit nummi efficciuntur e metallis preziosis, adesso non sono un tezza metalla preziosa, sede ex metalla preziosa fiunt nummi, fiunt monete, mm? ex auro, Et ti qui significa es metallum pretiosissimum. den est argentum, den es es eris, no? Schisne, que materia sit? Es? Sepe. statu exempli gratia sive signa sunt ex ere confecta. Mm? Eh, in infimo capitolio qui dalio dest. In infimo capitolio est tabularium, id est amplum aedificium mm. in quo tabula et litera publica e servantur. Recte, me ministi tabulam, exempli Conodocatur um, al um, tabellarius romanum, tabellarius, fereba tabellas. Tabelle son parve tabule. Hmm? Sicutes capra, capella, sic est tabella, no? Tabellarius ille qui fert tabellas. Et tabule, et l'itere pubblici, sunt documenta. Hmm? documenta pubblica quae servantur etiam nos temporibus sunt eh, loca in quibus servantur documenta et etiam apud romanus era tabularium ubi servabantur documenta pubblica sedain est pars notissima dicamus urbis est forum romanum. quid est forum? Me, tu, tu fuisti in forum eh? tu vidisti forum okay. e quid est forum? si debes si debes esplicare homini nescenti quidquam de culto et moribus romanorum quomodo explica expliques forum, forum, apud romanos forum est locus ubi multi romani um, conveniunt mm -hmm. ad mm emendum et venendum mm -hmm. venendum ad vendendum ad emendum recte dici sergo ubi fiunt commercia et negozia commercia et, et et, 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 negozia sed etiam in foro romano est etiam curia scisne quid sit curia curia etiam nunc ad, ad est in foro romano curia quid est curia in curia est ad efficium cosinatus romanos convenire solent recte rect est ergo cum eo tempore quo erant reges senatores non erant non erat senatus no qui si sunt regis, reges non est senatus. è senatus in repubblica tempore repubblice erant senatores quot senatores erant in curia in senato est scriptum numerus scriptus numerus quot vide quot? Scentis? Se, scentis, se scenti se scenti senatores erant in senato e indica mi digitis quot sint sex, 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 centi senatores quot se, um, non posso facere se centi se mos tu ultra es quattro con est magna numera est magnus numerus sed possumus sic indicare se prima prima pars vocabulae sex no ergo sex. Sunt. sex sex ut tu fac, facis et den addimus nil et nil et efficimus sescentos sescentos senatores. Es magnus numerus, eh? Non est parvus senatus senatus Romanus. Et erant senatores viri pauperes? Senatores viri am pauperes non erant. Mm -hmm. Erant nobiles, ergo erant etiam pecuniosi, no? Ita. Si, quis est vir pecuniosus? Ille vir qui? Vir qui magnam pecuniam habet. Qui magnam pecuniam, qui magnam pecuniam habet. Habet recte dicis. Ehm, io Et nunc velim ehm iam tu novisti exercitia, no? Ita. Est, iam fecisti i eh, exercitia quae sunt ad familiam Romanam, non ne? Multa exercitia sunt. Dara, Esumi mm -hmm. il capitolo tredicesimo primo e uno. Primo. Ita. Genera exercitiorum exercitiorum exerci eh, genus idem est, no? O porta te in, in spati vacuis, ponere vocabula, no? Schisne. Ita. Aper il librum ad paginam septimam Ad paginam septimam. Septimam. Ita. Eh, librum exercitiorum, dico. Bene. Mm? Ad paginam settimam. Qui a eh, Bollo facias ad proximam scolam, in proximam scolam, quinque execitia, primum, secundum, tertium, quartum et quintum execitium, due mm? exunt. Si habe tempus et voluntatem, sed non dubito, qui ita sit. Ergo, Bollo tamen. tecum incipere, hm? Ut simul faciamus quaedam non omnia. Quaedam una simul. Quaedam solus tu facies. Bene. Consentis mecum? Ita. Consenti recte. Ergo, vidiamus dua sententia sex implicatia. In exercitio primo. Alti muri Romam cingunt, cingunt. Circumdant. Roma altis muris cingitur. In telegis exercitium opotet idem dicere sed alio modo, cum ablativo et eh, forma passiva verbi. Ergo siego dico magnum incendium templum jovis consumpsit. Comodo dicis? Uh, templum jovis magno incendio consumpsitur? No, quia Tempus praesens consumitur, sed consumpsit est tempus praeteritum, est perfectum. Ergo de dicissi templum Iovis magnum incendio consumptum est. est. Mm. Facias alteram sententiam. Columnae pulcherrimi tectum templi sustinent. Mm -hmm. Tectum templi columnis pulcherimis sustentorum. Sus Tectum sustine? Sustinetur. Sustinetur. Recte. Ultimam sententiam, signa deorum forum exornant. Signa deorum forum exornant. Signa... <laughs> signa deorum forum exornatur. Ah, efe. Forum est quotud existiante, no? Ergo, signa deorum, id est simulacra, id est statue, exornant forum. Como de, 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 de Forum forum signis eh, forum, signis forum forum deorum deorum exorna exornatur exornatur forum signis deorum exornatur hm qui signa es pluralis numerus signum signi ergo signa exornant sed forum quod unum est ex deorum signis. Recte? Ergo Bene. tu facies alias ceteras ceteras sententias. Vidiamus duas sententias alterius exerciti. Ex urbe antiquissima, quae a forma moenium Roma vocabatur. Quid ponis hic? ex a urbe anti, antiquissima quae mm -hmm. a form, forma monium Roma quadrata vocabatur recte Nil. nihil uh, nihil, hm. re rest restat Restat ni il restat, ex sub antiquissima quella forma maenium Roma quadrata, vocabatur. Nil restat, ni il superest, ni il manet. Mm? bene. E dic, Esparva domus pauper. Casa esparva casa pauper. Do... Casa esparva domus pauper. Qua è? Strumento. Mm -hmm. Questo strumento. Mmm. Hm. Operitur comodo di. Bide. est in eh, in casa, no? Est tectum. Tectum quid facit? Te teg te Hm. Tegit, tegere. Tegit, tegere. Ita. Tegere, tegit, ac de causa tectum. Hm? Huh? Ergo tegit, e eh, qui stramento tegitur in exercitio ut patet no qui est operitur ergo tegitur hm Ite. tantum ulti tantum faciamus tertiam sententiam sententiam dicitur summus mons arduus ante adiximus Arx dicitur summus mons arduus for mm? fortis moris monitus fortissimis fortissimi sive fortibus muris munitus sive hic firmis muris munitus ye tu de nabebis plus temporis poteris in speaker vocabula quo in margine ad latus ad uh, exercizi, et ponere e uh, just, vocabula no vocabula emendata singulis in locis, in locis. vediamus tertium exercitium exercitium hm? Hic est exemplum Mercurius nuntius deorum est. Hm? Mm? Ergo omnes dicunt, narrant, putant Mercurium nuntium deorum esse, cum accusativo et infinitivo. Hm? Mm? Hm? Mm? Exempli gratia Iosias eh, discipulus est. Dicunt, narrant, putant Iosiam discipulum esse. Hm? Mm? Cum accusativo et infinitivo. Et de nest alterum eh, tertium exemplum Mercurius nuntius deorum esse dicitur narrator putator quia Mercurius nominativus nuntius nominativus dicitur ergo est subjectum non cum accusativo et infinitivo sed Mercurius dicitur nuntius esse deorum nuntius esse deorum intellectisti commodo sit faciendum ita Bene, conare. Videamus. Conemur. Dicunt Julium Dominum Serverum esse. Mhm. Mm Julius -hmm. Dominus Serverus esse dicitur. Recte. Alteram sententiam. Iannu ad duas am um, Iannu duas eh, paci... eh, Non gli sed... ma se i che nomen Ilius dei ah, S eh. Janus Janus et nomen primi mentis est janua Januarius, Quid? no? In, Januarius. In calendario latino Januarius est nomen primi mentis cur quia claudit annum preterimum et aperit novum. Ergo a nomine Iano, a nomine Lius Dei, qui vocabatur Janus est Deus bifrons, no? Ergo Janus um, no, tu facias Janum. Janum duas am um, facies am um, habere mm recte Janu facce saltram Jan Janus duos facies haber um, habere digitor recte recte bene facis Vidiamo se exercitium quartum eh Locus celeber Locus celeberrimus è superlativus no celeberrimus hm? Via celebris via celeberrima forum celebre celeberrimum est adjectivum no celeber celebris celebre Et, mm, et ci sono qui il significato locus caliber est locus ubi multi omines convenient, eh? ergo frequence. e tac de causa et siamo loco, locus notus multis, no? E tic o ponere various formas, diciamo suius adiettivi. Hm? Vediamo, templum est locus sa... templum est locus sacer et edif edificium mm sa sacris no edific vide e, in margine sacer sacra sacrum sacrum ad, et sedificium sacrum sunt quaedam adjectiva hic quod est in unum erno Pulcher pulcra pulcrum sacer sacra sacrum, no? Meministi pulcher pulcra pulcrum. en est acer acris acre, ovvero pertinent ad secundam que dicitur classem addictivorum, no? Ad alteram ad alterum gregem, dicamus addictivorum, qui assunto bonus bona bonum, prime e seconde declinazioni, e nessun addettiva terzia, dicamus declinazioni. Ergo, via sa? Via sacra dicitur via quae ad templa sacra fori romani ducit mm -hmm. sacra dicitur via quae ad templa sacra fori romani ducit tertiam ex omnibus ex omnibus templis sacris romanis sacrisimum est templum mm -hmm. no no vide sacerrimus sacerrimum est templum iovis Capitol Iovis Capitolini. Capitolini. Qui a tu recte dicis deste, mu, fere mu, fere omnia multa adectivat abent superlativum eh, ab uius generis, no? Eh, fortis fortissimus. Eh? Ita. Eh, ex, Mitis mitissimus. Sed quaedam quaed esse in er sicut sacer, sicut pulcher, sicut celeber. Pulcherrimus sacerrimus unceleberrimus abent anc formam quam facile facile agnosche, agnos, agnosces, agnosces. Et nunc, tantum quella mi interrogavo, questo ultimo in esercizio oh, quinto. Ergo, videamus. Vida. Mm. Quo Senatus Romanus convenire solet. Quo no? Est motus ad locum. Quo Senatus Romanus convenire solet. Senatus Romanus ad um, curiam convenire solent. Non non no, odivi iterum dic questo. Specta, am um, ne dicere iterum? Quo? Quo motus ad locum? Sicut Quo Vadis? Quo Senatus Romanus convenire solet convenire. Senatus Romanus um, ad curiam convenire solent. Mm, ita, ita. In curia convenium senatore Romani, curiam petunt recte di, dicis. Eh, et num Romulus in domo magnifica habitabat? Romulus in domo magnifica non habitabat, sed in casa parva. Sed in parva casa, stramento tecta. Em est in capitolio quod templum clarissimum est. In capitolio templum templum Iovis optimi maximi clarissimum est. Recte, recte. Em um, et cur templum Iovis Capitolini iterum sacratum est. Templus Iovis maximi iterum sacratus, um, sacratum est. Um, Sacratum mm. aquia in Candia Expecta. Vedo mm. vectis incens in Candia. Eu eh, id Ed. id consump consump Consum serumt in Candia. Consum serumt. Plurale non si cute eh, si cute optimum, no? Ergo in Candia est oppida s uh, pluralis numerus no? Ita. Es numerus pluralis rectedicis eh, omni vis aliquid interrogare? aliquid quod non intelexisti? qui ha sempre sud sunt annotazione si margine quete adiuvant no? ita Nonne ergo non tan difficile difficile est interlegere, ehm diciamo textum tantum bidea supportet lineam septuagesimam sextam septuagesimam sextam ubi scriptum est nunc autem merces invicis et in alis foris veneunt vidistine? ita veneunt vide in margine venire vendi ergo non dicimus venduntur merces sed veniunt tabernari vendunt merces sed merces veniunt a tabernaris hm? Mm? passivum uius vocabuli est venire hm? Eh? est veniunt non venduntur non non tam bona latinitas est venduntur melius est dicere veniunt hm? Mm? hoc Presettimo porte ispiccere ispice che però vocabula nuova queda ma quei tamen facile facile intellegere e ehm, bene bene e ottimi io sia. multa multa nostri novisti gratulor gratulor eh, tibi tipi avevo scolam a eh, veneris dia Veneris die quid significat veneris die? Ben ergo e, sunt nomina dierum. Habemus lune diem, in des dies dedicatus lune. Mandei. Habemus eh, martis die eh, diem, in des dies dedicatus marti. Meministi martis marses deus belli. Deus Bene, ita. Armorum. Dena habemus mercuri diem, est dies dicatus mercurio, eh? Qui sens mercurius. Est ille deus qui abet, qui qui habet in pedibus mercurius. Alla in pedibus abet. Habet alla in pedibus. Et in capite abet peta? In petasum. peta sum recte et est nuncius deorum. Dainest io et hodie est Mercuris dies, no? Et dainest iovis dies, id est dies cuius. Io? Iovi. Iovis qui, qui est rex er eh, ut dixisti deorum denes veneris dies non cras erit Iovis dies perendie hm, di des dies post crastinum diem erit veneris dies veneris dies est dies veneris Venus est dea uh, Romanorum est dea pulcritudinis Mater cuius, mater cupi, cupidini, cupidinis, cupido cupidinis, terza declinationis. Denes Saturni dies, Saturnus fuit antiquus. Ehm um, deus apud Romanos antiquissimus deus agrorum presertim, eh? Hm? Et denes dies dominico, Dominicus dies, dies domini. Asin, hoc inductus est in linguam latinam dicamus a christianis qui a dominico die est dies dicatus domino qui est in cellis ergo dominicus dies vocator sive dies domini no dominus est vocabulus latinum la vocabulum latinum tibi notum ergo dico nos habemus proximam scolam non class sed perendia recte veneris Ita perendia die. Perendie. Perendie con e in extremo loco. Perendie. Ora ter? Ora ter? Qued? Ora, ora terzia? Ora terzia. Ora terzia. Ablativus temporis, no? Sindicamus tempus definitum ultimur ablativo. Nunc exempli gazia est ora quar? Est ora quarta. Ora quarta cum quadrante. Mm? Quadrante. Eh. e Bene, ottime Io sia. Se vis qui qua mi interrogare, tu quibus alis disciplinis operam das? Quibus alis rebus studes? Quibus, quibus alis du... rebus? Femme. Femme. Lingue latine, et quibus alis rebus studes? Graeche? Etiam, etiam? No. Idem matematics? Femme. -hmm. Et possum fidiculam canare? Eh hoc mi dixit Matheus optime. Ah, eh um, quoque artem scribendi? Ah, uh, lingua anglica, anglice. Ita. Mhm. Mm artem scribendi. Eh in quale lingua? Ida multa scola habeo. <laughs> et placet corpus exercere? Ita. Mi placet. placet. Ah, Ottime, ottime. Gaudio, lo sia. Ergo, facias et exercitia. Hm? Quaediximus, primum, secundum, tertium, quartum et quindum. Et veneres die pergemus. Hm? Capitulum tricesimum sextum. Hoc modus facimus odie. Fortasse facilius erit veneres die colloqui. odie non tan facile, sed veneres die erit facilius. Nonne? Nonne? <laughs>